og sjónvarpið var í svart hvítu. En við ætlum að halda inn í KR-heimilið og sjá hvernig okkur gengur að finna þetta bikarasafn þeirra KR-inga. Reyndar sigraði liðið síðast í bikarnum 67 og þá voru einungis fjórir að núverandi leikmönnum fæddir. Já, nú þegar byrjaði að auglýsa leiki hér vestur frá, en það er spurning hvort að við finnum safni góða. Það lítur að leynast einhvers staðar hér. En við rennum hér inn þennan gang og hér á veggjum eru myndir af þessum gömlu hetjum. Flestar eru þessar myndir sennilega áratuga gamlar. Og það er spurning hvað við finnum hér bakvið. Hér er nú eitthvað nýrra útlits að öllu leiti. Þá erum við komin í það allra heilagasta hjá knattspyrnufélagi Reykjavíkur við Frostaskjól. Þessi bikar er gefin að tryggingamiðstöðunni og fyrsta þegar bikarkeppnin byrja á Íslandi 1960 þá var keppt um þennan bikar. Þennan bikar unnum við til eignar KR-ingar með því að sigra fimm sinnum í röð. Alls hefum við unnið bikarinn, hvað eru margir þarna? Sjö sinnum. Við unnum fimm sinnum í röð. Svo var eitt ár bil, svo innum aftur 66 og 67. En þú varst með? Ég var með þessi fyrst fimm skipti, síðan 66 var ég nú hættur, þá var það þannig að menn hérna, bjeliði spilaði líka, þannig að menn máttu ekki, sko, það voru eiginlega búið að nota 22 minni byggkeppni og þar sem ég var hættur þá var ég fenginn að láni svona sem varamaður á móti Keflavík, í Keflavík og ég man eftir því að ég kom inn á. Og ég segi eins og það stóð 0-0 þegar ég kom inn á, það var 3-0 fyrir okkur þegar ég fór út af. Hver fór út af? Sko, þetta er eiginlega það lægsta sem ég hef komist í knattspyrnu. Fyrsta lega kom inn á sem varamaður, það hafði nú ekki komið oft, en ég kom inn á fyrir Bjarnar Fjell. Og hann var nú eins og við munum sem knattspyrnu maður, þannig að þetta var ekkit sérstakt. En svo var líka 1967, þá var ég unnum við líki síðasta sinn, og þá var ég svo kallaði þjálfari. Ég var að vísa engi þjálfari, ég skal viðurkenna það. En sá sem átti að vera þjálfari, hann hætti að voru til, ég tók við, og árangur var jú þá þessi að við unnum þarna 67. Síðan hefum við ekki unnið neitt. Síðan hefum við ekki unnið neitt? Nei. Og margbúið að skipta um forseta og... Já, margbúið að skipta um forseta, formenn, leikmenn, þjálfara, allt mögulegt. En markmið er alltaf hér sama. Þetta bikarasafn, hérna glæsilega bikarasafn sem við höfum aðeins séð, hvernig er allir þessi bikara til komnir? KR er nú stórt félag. Við kannski lítum að sá þetta með þetta okkar hér. Já, já, það er sko, við vorum aðtuga það að félagi stofna 1899 og er því orðið sko hvað, 95 ára gamalt. Nú, við keppum í 11 íþróttagreinum í dag og þetta er náttúrulega afrakstur af því úr hinum margvíslegu íþróttagreinum. Nú, þarna eru greinar sem hafa kannski hætt eins og boxið hefur hætt og róður var áður stundaður, svo koma nýja greinar eins og keila. Við vorum að körfubolt er ekkit mjög gömul íþrótt og fleiri íþróttir má tilnefna en þetta er árangurinn á því. Allt eru þetta sigurlaun sem félagið hefur unnið til eignar. Hér eru engir aðri bikarar en þeir sem við höfum unnið til eignar. Bikarar sem eru umferð eru geymdir á aðrum stað og sérstakur skápu fyrir það og hann er ansi stór. Sveinn, þessi bikar er nú sá glæsilegur þessi sem við sjáum hér í herbyrgi? Já, allavega er hann svo stærsti og hann er glæsilegur, vissulega er hann glæsilegur. Þessi bikar er gefinn Georg L. Sveinssyni sem er KR-ingur, búsettur í Seattle, held ég, í Bandaríkjunum og hann gaf okkur þetta fyrir mörgum árum og þetta hefur síðan verið keft sem, og hann er veittur íþróttamanni KR ári hverju. Þetta er farandgripur, vinst ekki til eignar og á að vera í umferði 25 ár og allir sé ekki búið svona 10-12 ár. Þið voru svolítið skrautlega klæddir þegar þú varst að vinna bikarinn. Er þetta mynd af ykkur hérna frá 60 og... Nei, þetta er nú ekki mynd af okkur hérna. Þetta eru fyrstu Íslandsmeistar í knattspyrnu 1912. Og ef að það sést á myndinni þá var þetta mjög skemmtilegt. Sko, þeir eru hérna allir með bindi og fínt klæddir. Boltið náttúrulega glæslegur og reymaður. Skótnir líka sérstaklega. Og hér er með hér er... bolti, reymaður bolti. Þið spiluðu með einu svona ekki? Jú. Við spilum með svona bolta og það gat verið agalega erfitt að fá þetta í hausinn, sérstaklega ef að blutt var og maður fekk reymina. Já, þá sáust för á að mann er lengi, menn forðuðust það og svo voru þessi boltar sko ekki plasthúðar eins og er í dag, heldur urðir alveg gegnblautir og óskaplega þungir og erfiðir. En þetta er nú eldgamall bolti, ég held að þessi bolti hafi verið notað 1953 þegar KR-völlurinn var vígður formlega hér í leik á móti Vålerengen frá Noregi. Ég held að þetta sé sábolti. Leikurinn á sunnudaginn Sveinn, hann skiptir þetta félag öllu máli, segja menn hér, fyrir vestanlæk. Sko, ég held að hann skipti okkur ekki öllu máli.
Við höfum nú lifað í þessi 26 ára eða 7 eða hvað þetta er orðið án þess að vinna og við lifum og það er einmitt styrkur félagsins að við höldum áfram að alefli hvað sem skeður. Og ég held að ekkert félag á Íslandi hefur getað mætt sömu mótspyrnu og andstreymi og við káeringar og haldið alltaf fullri reisn og virðingu og áframhaldandi uppbyggingu á okkar svæði. Hitt er annað mál, auðvitað er þetta þýðingamikill leikur, auðvitað stefnum að sigri og það skal ég alveg ábyrgjast. Ef að sigur vinst, þá verður mikil gleði í Vesturbænum, langþráðum draumi náð. En ekki hætta þessi gömlu á þínum aldur og þessar gömlu hetjur að groppa sig þó svo að ef að það verður? Ingólfur, þegar maður komin á minn aldur þá maður ekkit eftir annað en að geta að groppa. Og það sem betur fer sko maður getur groppað þessa stráka, það er engar myndir til að okkur þegar vorum að spila ekkert sjónvarp til og maður getur sagt endalaust að maður sé góður og hafi verið góður og það trúaði allir. Það er engin sönnunargögn.